Вай таханлера, иншааллахӀ, дийцар Дела хьехавар. Дела хьехаварца дегнаш денлуш ду, Дела вицварца дегнаш леш ду. Дела хьехаварх лаьцна хир ду вай. Уггаре хьалхарниг АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долуш Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шу кхоьрийла АллахӀах кхера ма-деззара, шу даллалц а ма лойла бусулбанаш долуш и боху. Ибн МасӀуда шен сахьихьа чохь, хьадисехь, сахьихь долуш хьадисехь билгалдаьккхина ду. Цуьнан тафсир ду, Ибн МасӀудан тафсирехь, أنه قال عن معنى قوله سبحانه. И АллахӀ субхьанаху حق تقاته бохуш дерг, кхера ма-деззара АллахӀах кхерар бохуш дерг, حق تقاته бохуш дерг, أن يطاع فلا يعصى. АллахӀан муьтӀахь хиларца, АллахӀан Ӏеса ца хиларца. ويذكر فلا ينسى. Дела хьехаварца, АллахӀ виц ца варца. ويشكر فلا يكفر. АллахӀан шукур дарца, АллахӀас кестал ца дарца. Билгалдоккхуш и маьӀна цуьнан иштта билгалдоккхуш ду Ибн МасӀуда. Дела реза хуьлийла цунна. ХӀай бусулба нах, вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, Ӏан Ибн Бусра, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцина ду, цхьа Ӏарбошах цхьа стаг веара боху: «إن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فأنبئني منها بشيء أتشبث به». فقال صلى الله عليه وسلم: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله». Элчан, Делан салам хуьлда цунна, Ӏарбошах цхьа стаг тӀевеана хаьттара боху: дин ислам чохь Ӏамал-Ӏибадатех дукха ю уьш, суна ша декъала хир волуш, шена цунах дика йолуш йолу Ӏамал билгалъяккхахь, шена цхьа Ӏамал йийцахь аьлчи, элчано, Делан салам хуьлда цунна, доцца жоп делла: «Дела хьехочуьра хьайн мотт бакъ ма балийта», аьлла. Дела хьехочуьра хьайн мотт бакъ ма балийта. Дела хьехаварца хьан дог денлуш ду, Дела хьехочуьра хьо сацарца хьан дог леш ду, гӀопал хуьлуш ду. Вай кхечу цхьана хьадисехь элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь билгалдоккхуш, стага къамел латадо, цуьнан даг тӀе Ӏаьржа питано йолуш ю боху. И къинош лета, и масал муха ду аьлчи, цу дукха къинош летийча, и дог Ӏаьржлуш ду боху. Дала лардойла вай и дог мунафикъ ду аьлла, иза чӀагӀдарах. Масала, кӀай бедар тӀехь цхьа Ӏаьржа прискаш йичи, тӀе еш, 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 Ӏаьржло и дог. И кӀай бедар Ӏаьржло и. Иштта Ӏаьржлуш ду боху. Амма элчано, Делан салам хуьлда цунна, вайна хьадисехь муха билгалдоккху: «مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت». Дела хьехош волуш волчу, Дела хьехош долуш долу дог, Дела хьехош верг, Дела ца хьехош верг, цу шинна юкъахь билгало хӀун ю аьлча, башхо хӀун ю аьлчи, Дела хьехош долуш долу дог, Дела хьехош волуш волу стаг, иза дийна ву, Дела ца хьехош верг, Дела ца хьехош долуш долу дог, иза делла ду. Иштта билгало ю цунах. АллахӀ хьехаварца алсам довлуш хила дезаш ду. Оцу хьехаварца стагана хуьлуш долуш долу паргӀато а, цунна хуьлуш болуш болу пайданах лаьцна дуьйцур ду вай кӀеззиг. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь билгалдоккхуш ду: «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Уьш бу, уьш боху, шайн АллахӀ хьехаварца шайн паргӀатонаш, шайн дегнашкахь паргӀато йолуш хуьлуш берш. «ألا» бохуш дерг а кхайкхам бу и. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Дела хьехаварца дог паргӀатчун дегнаш паргӀат ца хуьлу боху Дала субхьанаху ва таӀала. Дела хьехаварца дегнаш паргӀат ца хуьлу боху. Иштта цуьнца ала лаьаш дерг а, ахь дог, Дела хьехош долуш долу дог а, цуьнан паргӀато йогӀу цуьнан даг чохь. Цунна мел чӀогӀа сингаттам, бала цуьнга хилчи а, цуьнгахь мел цамгарш хилчи а, цунна мел чӀогӀа халонаш хилчи а, Дела хьехаварца шен даг АллахӀас шен паргӀато еш Ӏа и. Цуьнан дозаллех а шайтӀа гена долу Дела хьехош долуш долчу дегнна а, адаманна а. Ибн Ӏаббас, Дела реза хила цунна, дийцина ду, АллахӀ субхьанаху ва таӀала аят билгалдоккхуш тафсир: «Мин шаррил васвасил ханнас». «Мин шаррил васвасил ханнас» бохуш дерг, хьуна васвас, хьуна лерий, хьуна шубур-шубур олу цунах, иза хьуна лерий васвас деш долуш долу хӀуманах, оцу шайтӀанах ларло боху ахь. Ал-ханнас бохуш долу шайтӀа хьуна, хьуна лерий, хьуна уггаре цхьа хьуна холчу валуш, хьан ойланаш дӀакхоьхьуш, шина стагана юккъе питана деш, зулам деш, Дела хьехор хьо волавелча, хьуна новкъарлонаш еш долуш долу шайтӀа ду и ханнас бохуш дерг. Амма хьо Дела хьехо волавелчи, хьуна гена долу и. ХӀора адаман кӀантанна цунна васвас деш ду и. Амма Дела хьехорца гена долуш ду и. Ахь Дела хьехича гена долуш ду хьуна боху. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, къематдийнахь, хьан маттана ала аьтта а долуш, къематдийнахь мизан-терзан тӀехь деза а хир долуш, хьуна АллахӀан дукха дезаш а долуш долу и дешнаш дийцина вайна Элчано, Делан салам хуьлда цунна: «Калиматани хафифатани Ӏалал лисан». Шиъ къамел, шиъ дош ду боху, шиъ дош. Маттана аьтта долуш, «сакъилатани фил мизан», мизан-терзан тӀехь деза а хир долуш, «хьабибатани илар рахьман», къинхетаме волчун дукха дезаш а долуш. Дешнаш ду Элчано дийцина, ша дийцачун аьлла: «СубхьаналлахӀил Ӏазим», цӀена ву, веза ву и бохуш долуш долу дош, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи», цӀена ву иза, хастам бу цунна бохуш долу дешнаш, уьш ду хьуна къематдийнахь мизан-терзан тӀехь деза а хир долуш, АллахӀан дукха дезаш а долуш, хьуна ала аьтта а долуш. Кхечу хьадисехь Элчано, Делан салам хуьлда цунна: «Ман саббахьа АллахӀа фи дубури кулли салатин 33, ва хьамида АллахӀа 33, ва каббара АллахӀа 33, фа тилка 99». ХӀора ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа цхьаммо Дела хьехавахь боху, СубхьаналлахӀ, 33-за СубхьаналлахӀ цо алахь, 33-за АлхьамдулиллахӀ цо алахь, 33-за АллахӀу акбар цо алахь, 99 ду хьуна, 99 хуьлу хьуна уьш боху. Ва къала тамамал миа: ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀ, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир. ГӀуфират хатаяхӀу ва ин канат мисла забадил бахьр. БӀелах и хьал дуьллуш, соти эр дуй вай, хӀунда аьлча кегийчу нахана и нохчийн маттахь дуккха а дагардан ца хууш бу, и соти бӀелах хьал дуьллуш. Цо бӀе иза алахь: «Ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀ», вац кхин Дела, АллахӀ воцург, шеца накъост воцург, ша цхьаъ волуш. «Ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀ, лахӀул мулку», дерриг а мулк цуьнан ду, «ва лахӀул хьамду», берриг а хастам цуьнан ду, «ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир», дерриге а Ӏаламаш тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь кхачаме волуш, шен ницкъ кхочуш верг и ву боху. Цо алахь боху, цуьнан мел долуш долу къинош гечдийр ду боху, хӀурд а йиллина чопанал цуьнан уьш делахь а. ХӀора ламаз тӀехь олуш долу тасбихь ду-кх вай. Мел хала дац вайна дан. Хьо нагахь санна ваха новкъа ваха цхьа сиха велахь, хьо воьдучохь дан кхочушдийр ду хьайн тасбихь, хьайн ламаз а дина, хьо дӀавоьдуш. Нагахь санна Ӏуьйранца цхьаммо и доӀа дахь, азкару сабахь вал маса, Ӏуьйранца, суьйранца деш долуш долу тасбихьаш, зикраш цо дахь, Дела хьехор, хьуна ала аьтта дуй, деха а дац и, Ӏамадан аьтта ду хьуна: «БисмиллахӀиллази ла ядурру маӀа исмихӀи шайъун фил арди ва ла фис самаи ва хӀува ссамиӀул Ӏалим». Лам ядуррухӀу шайъ. Нагахь санна, «БисмиллахӀиллази ла ядурру маӀа исмихӀи шайъун фил арди ва ла фис самаи ва хӀува ссамиӀул Ӏалим» аьлла цо и доӀа дахь, цхьана хӀумано зе дийр дац хьуна цунна боху. Цхьана хӀумано зе дийр дац хьуна. Нагахь санна боху, цхьана хьошалгӀа вахана и, цхьана новкъа воьдуш сецна иза, я шен хӀусаме чу воьссина иза. «Иза назала ахьадукум манзилан фалякъул». Шу цхьаъ хӀусаме чу веача, цхьана хӀусаме хьошалгӀа чу веача, аша олийла боху. Цо олийла: «АӀузу бикалиматиллахӀи ттаммати мин шарри ма халакъ». Фа иннахӀу ла ядуррухӀу шайъун хьатта яржиӀа минхӀу. Нагахь санна цо алахь: «АӀузу бикалиматиллахӀи ттаммати мин шарри ма халакъ». Дала кхоьллина долуш долу, мел долуш долчу вочу хӀуманах, АллахӀан дашца, АллахӀаца ларло цо алахь, цхьана хӀумано зе дийр дац цунна боху. Ас-салату ва зикруллахӀ. Ламаз а, хьо хьехавар, Дела хьехавар цхьатерра ду. Амма ламаз а дин ислам бӀогӀам, шолгӀа бӀогӀам бу, шолгӀа бӀогӀам бу, фарз, шолгӀа фарз ду. Иза уггаре а хьо хьан ийман чӀагӀдеш, хьо вочунах ларвеш, хьо мел долуш волчу вочунах ларвеш, дийнахь, буса а хьоьца хила дезаш долуш долу фарз ду иза, хьан ийман чӀагӀдеш, хьо Дала дукха дезаш а долуш, Дала хьуна фарз дина а долуш, ахь совнах суннаташ тӀедахьаш, Дала дукха дезаш а хир долуш а, иза ламаз ду. Амма оцу ламазехь дерриге зикр ду-кх и. И дерриге ахь мел деш долуш долу ламаз чохь дерриге зикрий, тасбихь ду. ХӀунда аьлча цунах зикр а аьлла. Амма и пхи ламаз тахана цецволуш дерг хӀун ду аьлча, тахана и пхи ламаз ца деш нах бу-кх. И пхи ламаз ца деш кегийнаш бу-кх, ду-кх. И пхи ламаз ца деш баккхийнаш бу-кх. Хан дӀаяхана, шен 6 шаре ваьлла ша, хӀинца и ша цхьаьнгге хаьттича, эхь хеташ дезаш болуш. Эхь хеттачунах АллахӀан эхь хетта аьлла. Куралла йинчунах АллахӀ Дала куралла йина аьлла. Эхь ца хеташ, куралла ца еш хаьттинчунна цунна Ӏамадина аьлла жайнахь. Цундела эхь ма хеталаш, куралла ма йойла аша, баккхийнаш, шаьш шайн хан яьллера алий, ламазан хатта а, хӀунда аьлча хоттуш верг, «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шайна ца хууш дерг хууш верг хоттийлаш боху. Цундела и жахӀлал дӀаяккха, и гӀопал хилар дӀавала хьо, оцу чуьра ара вала, жахӀлал дӀаяккха, керстачуьра ара, и дин ламаз дитина волуш волу стаг, дин чуьра ара волуш ву, ламаз долийна волуш волу стаг, и дин чу волуш ву. Анас бин Малика иштта дийцина ду цхьана хьадисехь: «ХӀай Дала, хьоьгара уггаре бусалба стагехь, уггаре хьалха а, уггаре тӀаьхьа а цуьнца хила дезаш дерг и ламаз ду», боху. Амма и ламаз дитинарг бусалба волчуьра дӀаволуш ву боху. ХӀай Дала къинхетам беш, тасало шайн тӀаьххьара долуш долу динах тасало боху. Ӏумар, Дела реза хила цунна, цо шен дешнашца аьлла: «لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة». Ӏелимашна ихтилаф йолуш лаьтташ ду, декъала хила хӀума ма дац цуьнан боху ламаз дитина волуш волу стаг. Ламаз и зикр ду шуна. Ламаз шу дегнаш паргӀатдеш ду шуна. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, муха аьлла Билале: «يا بلال أرحنا بالصلاة». Аздина, азан де, ламаз паргӀатдахахьа. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Дала кхайкхам ма бо вай. «Ала» бохуш дерг кхайкхам беш ма ву. Оцу Дела хьехаварца шу дегнаш паргӀат ца довлу. Шу муха ца довлу паргӀат тӀаккха Дела хьехаварца? ХӀунда ца до аша и ламазаш? ХӀунда дуьту аша и ламазаш? И ламаз 24 сахьт чохь цхьа сахьт мел чӀогӀа хилча, цхьа сахьт бен хан ма яц аша йойуш ерг. 23 сахьтана шайн луъург дан, дийшина ахка а, шайн Ӏамал-Ӏибадат дан, шайн белхаш дан мукъа ма ду шу. Цхьа сахьт хӀунда ца дойу аша шайн ламазан? АллахӀан хӀунда ца до аша шукур? ХӀунда ца до аша Дела хьехор? ХӀунда ца до аша и ламазаш? Дукха дахарш, доладе шайн ламазаш, эхь ма хета. Амма кхана Ӏуьйранна: «إن الله يقبل التوبة من عبده ما لم يغرغر». Элчано, Делан салам хуьлда цунна, тоба къобалдеш ву шуна боху, и хар-хар аьлла цуьнан са хьалдалале. Де тоба шу дукха дахарш, де ламазаш, хьехаве АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ша хьехийнарг шу хьехош ву шуна, ша вицвинарг шу вицвина ву шуна. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьехо ма везара, хьехийначарах дойла вай.